Puila o belai kheno hambai jotono. Tai tini je kwplai wngnai party rokno bo hambai yapharo, tamo hwnkha hwnkhe joto jagao no kwplai kechenni khela tongo. Aboni bisingo tini je BJP rok kwplai wngkha, norokno hambai yapharo. Tamo hwnkha hwnkhe oro kok kwcharnani kok tongo. Kwplai wngo hwnwi tongthokmani, nongni tongthokmani ba buini dukhoni karon ta wngthung, nongni tongthokmani ba buini nok nukhung ta baithung, nongni tongthokmani ba buini hamya abo hairok ta wngthung. Am bagwi jotoni thani kok kwcharo, chwng bwskangni salrok teibo kaham kwrwng khe thangmannani. Aboni yagulo ang tini belai kheno teibo hambai yapharna muchungo. Kwplai wngnai party no hambai yapharmani yagulo phano chini o jorao, o moment o chwng jottoni slai hambai yapharnani hwnkha hwnkhe nwng ang pal khaiwi je logi rilaikha, je mansak jora twi, je mansak jora twi chubachu kaisa bai kaisa chubachu rilaikha. Tai o kisisa jora, jora kwbang manjakya hwnphano, jora kisisani bisingono chini bubagra bo haino Tripura Pradesh Congress Committee ni je president wngmani jora bisi kudukma manyawi kisisa jorao manwino je omo hai khe o Congress party no naithok khe sajogwi tisaka. Aboni bagwi chini bubagra nobo belai kheno paiphlaiya hambai. Tai chini Isiri Rajkumari Pragya, bono bo haino chwng belai kheno hambai ma rio, tangwi hwnkha khe bo jesa jaga tongwi bo dophano hamjagwi, hano hamjagwi, o jagani samung bo kwbangma jagao no gurikha, chwng bai baksa communication khaikha, jotoni bagwino samung tangkha, aboni bagwi bono bo paiphlaiya hambai. Tai kwbangma jagao nai naimani bisingo ang bishesh khe teibo hambai yapharna muchungo chini o 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bororokno bo haino, tam bagwi hwnkha khe kwbangma jagao, onnanno jagao nai naikha, party pailiya hwnwi hinphano 48 Koromsora Bidhan Sabha o ballot paper no bad riwi tai 4890 vote kwbang mankha o 48 Koromsora Bidhan Sabha Assembly o chini Rajkumari. Abo bini chaitokmani simi baiya, ani chaitokmani simi baiya, norok joto pal baksa khaiwi logi rilaimani bagwi tini dol kwplai wngmaya hwnphano chini o 48 Koromsora Bidhan Sabha Assembly chwng o jagao tai prai 5000 vote kwbang manwi chwng oro lead khaikha. Aboni bagwi jotono no hambai, tai kwbangma election ni swkang je chubachu rohornairok ang borokno bo sakha, kebo ba rang puisa bai chubachu, kebo ba logi riwi chubachu, abo hai chubachu rinairokno bo belai belai kheno paiphlaiya hambai ma rio. Tai chini takhuk song kwbangmano tongo, abo hai khe chwngno logi rinai, buddhi rinai, abo hairokno bo haino belai kheno hambai. Tei tamo hwnkha khe oro chini nangmani kok hwnkha khe chwng, ang o jagao kok kwcharnani muchungo je chini khajani takhuk tei bukhuk song tini chwng kwplai wngmaliya kechen wngkha hwnwi kha bai tongnani kok kwrwi. Tamo hwnkha khe joto jagao no joto failure wngmani yagulono bororok kwplai wngo. Hwnkhe obo kwplaini kaisa yapiri, kwplai wngnani kaisa step, aboni bagwi kha baina kok kwrwi chwng, takhuk Suron bwkhao bujirwi manliya dara bahai tongnai kunu bepar ya, ta uanadi, tamo hwnkha khe chwng bel phuru hwnkhe teibo kwrak khe bachana nangnai, abo si kok. Chini bwskang chwng naharmung naharwi teibo kwrak khe ma bachanai. Bel phuru teibo norom wngwi bai thangkha hwnkha khe abo chini bagwi teibo chaya. Borok buphuru kha si hwnkha khe usta khuphuruno borok kha sio je ang o lama twi himwi thangwi o jagao thangkha hwnkhe jaga khunti tongo ba jaga hamya tongo, aro ang usta khu. Aboni bagwi a jagani hoite chwng poriborton ma khlainai. Tai chini khajani takhuk tei bukhuk song BJP khlai tongnairok borokno bo ang koina muchungo, tamo hwnkha khe party khlai di, rajniti khlai di, norok khlaino joy bo wngkha hwnkha khe a jagao kaisani joi wngmani bai tei kaisani nok nukhung tei kaisano buwi togwi attack khlaiwi abo belai kheno chaya. Abo hai belai seleng masingcha tongmungrok chwng abo hairokno yakar khaino chao. Tam bagwi hwnkha khe rajniti khlaimani borok bulainani toklainani bagwi ya, tamo hwnkha khe jotono hamkrai naimani bagwi se khaio. Tabuk kebo yangtwi hamkrai mannai hin chongwi yangtwi khaikha hwnkha khe abo ang le tini, takhuk tam swikha, ang le tini mai chaya khu. Bepar ya takhuk chadi, mai chadi, mai kaham khe chadi. Tai chini takhuk Rajesh Jomatia, nono bo ang hambai ma rio, jora jora giyan kaham kaham rima bagwi takhuk Rajesh Jomatia. Nwng thasingo kaisa comment khaikha, ano tamjan swikha saimaliya, haiphano belai khwnatok comment rok hwnkhe ang tonwi rimaliya, nini abono delete khai ma rikha. Tabuk Paritosh Debbarmani Paritosh Das wngsidi hinwi samani nwng. Nwng khusi wngkha hwnkhe ba nwng khusi wngsidi. Chwng abo sak sak uansugwi naha kaisa chao. Bo jagao chwng tongnai abo si kok, hwnkhe chini bwskango chwng tabuk uansuk laiwi samung ma khlai lainai. Hwnkhe abono ta kha baina kok kwrwi ang jotoni thani ono kok kwcharo kebo kha ta baidi, kha baiwi chwng samung tangya hwnkha hwnkhe chini teibo si phan bai thangnai. Aboni bagwi jephuru chini kha baio, aphuru chwng teibo kha kwrak khe ma bachanai. Chini bwsak jephuru belwi thango, aphuru chwng teibo kwrak khe ma bachanai bwskango. Ar tini o kwbangma borokrokno khwna prai, khwna prai ya khlaiwi ano bo haino baksa baksa borok kubuni through te kwbangmano sahokha, tamo attack khainai, tamo wngkonai, tamo jatre pot lama kasui bunai, ahai irai rok. Tamo hwnkha hwnkhe ang kubuio tongo, kubuini bagwi ang kiriya. Aboni bagwi ang tai kwbangma ani khajani takhuk tei bukhuk songrok ano logi rwui thangwi lama bo swkang aguk sogwi nahakha, borokno bo ang paiphlaiya hambai ma rwo takhuk songrokno bo. Hwnkhe chini police proshasonni hoite bo chwngno kaham khe help khaikha, aboni bagwi police proshasonrokno bo belai kheno paiphlaiya hambai ma rwo. Tai chwng bwskangno uansugwi chwng chini bayapcharino kaham khe toniwi rajniti, rajnitini jagao tongnai, tamo khe chini bayapchari, chini je takhuk bukhukni je halok, abo chwng jotono kaham khe romwi tongma khe hamnai. Takhuk Rajesh Jomatia, tamo hamkrai mankha chini Tiprasarok? Abo nwng bo waisa sagra sidi, tamo tamo hamkrai mankha norok ayango logi rilaiwi. Kok kwbangma sanani tongo, haiphano tini saliya, tini ang jotono no hambai rinani jora se, je logi rinai, je chubachu rinai, jeswk jora hwnphano chini kwlwkjak tongmani jagani bubagra bo kisisa somoi jorao, jora mama baino bono strong khe tisaka, party no strong khe tisaka, aboni bagwi bono chwng belai kheno paiphlaiya hambai ma rio, tai bono chwng logi bo rinani nango. Thangnai rogo bo haino chini bwskango teibo kwbangma kok salaijaknai, tini haiphano aswk kok saliya, hor bo wngkha, hwnkhe tai paithak phasingo tei kisa kok kwcharno muchungo kwbangma jagao chwng bai chwng party ni kok no uansuk laiwi bulai toklai wnglaiwi kwbangma jagao nukha ang, Facebook rogo nainani jora maya kho tini counting o thangmani bagwi, counting o thangphuru to chini mobile rok switch off tongo, mobile rok ma twlangya, aboni yagulo chwng nogo sokpailabai khe jotono kaham kwrwng khlaiwi, hwnkhe chini kwplai wngnai party rokno bo ang hambai ma rio, kwplai wngmani yagulo bwskangno janija kami amchaino, janija somajno, o party twi norok kaham khe twlang da man, norok chaitok di. Tamo hwnkha hwnkhe ang swkango ma saka, ang le je party o tongo, a jagao hamya nukha hwnkha hwnkhe ang a party o tongtwtwi phano ang birodhita ma khlainai. Baddo, tamo hwnkha hwnkhe ani baithangno ang sacrifice khaio dophani bagwi. Kwbangma borokno ano swngo, "Aswk bosor nwng wngkok khai phaikha, birodhi party khai phaikha, birodhi party khai phaikha, kintu oro bisasi tongkhu, tei 4 bosor chanani tongkhu, sujug subida nanani tongkhu, tangwi yakar kha," hinwi. Hwnkhe o moment o abono ma sao, buini bagwi kaham wng phano ani je mokol bai nukmani ang jeta hamya, jeta chaya, abono sawino ma thangnai, bwskang chwng agai ma thangnai, aboni bagwi Paithago jotono no hambai yapharwi, teisa haino hai kok kwcharo chwng bayap chari narwknani bagwi, kaham khe chwng bai chwng gwdalwi, chwng bai chwng kwthaui tong mannani bagwi chaitok di. Bulai toklaini rajniti no yakar di. O bulai toklaini rajniti seleng laimani, nasle laimani, kaisa no kaisa warning ri laimani, abo belai kheno chaya, selengma singsa. Tei kaisa kok, bui togwi ani party phaikha hwnwi tabuk nono ang bukha tokkha. Tei waisa phuru ang nini thani o vote sanwi nani phuru bo kok bai ang vote sanwi nai. Ar bo bujagwi, tokjagwi, humki rijagwi, domki rijagwi, nwng tei waisa bono vote sanna thang phuru bo ki nono vote rina muchungnai? A kokno bokhorogo chwng uansugwi chwng samung ma tangnai. Jottono no paiphlaiya hambai, hor kaham. Phungni simi chwng thangmani kisa swkang sok paikha, lengjak, hwnphano norokno ang belai kheno muitu mano, je logi rinairokno. Ar aboni bising paithak haino hai teisa hambai ma riphuru chini 48 Koromsora Bidhan Sabhani je kwbangma logi rinairokno, norok logi rimani baino o jagao prai 5000 vote o lead khaio chini Rajkumari. Belai belai kheno hambai, bwskang chwng teibo nangmani kokrok salaiano, jukti khlailaiyano, jotono no hor kaham.